Ya Allah. Alah ka caro lah, bah. Urang di Aler lah kamari yo. Lah lanyah rumah deknyo. Pitih dak ado, onda manunggak. Alah ka caro lah ko Tuhan. Ambiak salah beko lu, kok kamari nyo. Tibanan salah pokok padang. Ma, Jas. Kuah, ado karajo saketek ah. Buah Jas lah jadi tukang tarik kini, baok-baok lah awak ciek ah. Ka sato ah. Iyo, pi dak ado karajo doh. Kok dapek kaba lah dari kawan tantang Jas lah rancak ah, posisi Jas karajo kini. Baok lah awak ciek ah. Awak nganggur eh. Lai muah awak. Ah, risiko lai muah narimo. Pi lah itu karajo awak jak duo ari, tukang malak-malak urang. Ah, kini ado nah karajo nah. Ah. Lah. Baok lah awak deh. Lah, pai lah. Pi ma awak duduak awak dulu dak? Lah, dari simpang tu lah. Iyo. Lah. Kok jadi tetuak kayak ko lah. Alah, lah. Lai batua-batua nak karajo ang ni lah. Ndak nampak wajah awak nak karajo, Cicas. Ah, kini adoh bana, kini nah, banyak onda ditarik kini nah. Awak iyo nak karajo bana, ngah. Tadanga dek urang patang, dari si Pedi tang Randy nyo lah di urang, apo lo kini, regulator tu. Kini lah, ba namo dek corona, kini lah payah mangameh nah, kalau muang ke kini, dah tunggulah siko sabanta, dalam dia kostum macah lo ah. Iyo, baok lah awak ciek deh. Ah, deh. Lah. Tunggu cak deh. Awak iyo nak karajo dah, nah. Ah, tunggu siko dah. Ah, ko kostum tuang, nan agak babahayo panampilan awak, ciek nan agak yakin. Tu iyo eh. Awak tu harus pakai ko, wak. Ah, iyo kini, baka baa, iyo bapakai nah, angek-angek bana ari. Iyo, bialah kuah dan lah. Awak pitih nan paralu dek awak ni. Awak pakai ah. Lah. Ah, ko dak lah, duduak di simpang tu lah. Ko lah, tingga pai dak lah ko? Yo, pai lah, tu lah. Tu, apo dak daftar-daftar onda kau ambiak ko lah, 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 tu dak pai lah. Ah, tu kan jaleh tu. Lah, duduak di simpang urang lah. Bajalan nak lai? Lah. Ha, nyo kini jam-jam iko ko ado target lalu beko sorang nah. Baa ka baa nyo tu harus awak baok ondanyo dah. Tu siko tak tunggu lai? Di siko tak tunggu lai, tapi nyo lah bajalan nyo kamari ciek tu nah. Nyo kan lah tingga nama, tingga maambiak sak lah yo. Ah, itu nah ka kito usahoan. Baa nan namo tu, taka patang ko, cas ambiak patang tu dak payah urang nyo lah dak agak tangka. Kecek tu agak karengkang-karengkang se. Antah kok ang kok lai bisa maponyo. Ah, deh. Kok awak jan sameh tu deh. Kok aku lah biaso kok. Ah, den tu, den tu sedang salut den. Curang liak ah. Iyo ko pila biaso beko, beko baduo jalan lah. Nah, nyo lalu beko santalen lah. Kito nantian se. Ah. Ko data-datanyo ha. Ateh namo iko, ko ondanyo ah. Berarti ma tahu beko labiah dari ciek di siko dapek dak dah. Kan gadang fee untuak awak tu ha. Jaleh, jaleh kito bausaho kini lah. Mana? Hah? Nah. Ti masuak ah. Kito kompak lah. Kompak. Nah, itu target lah tu ah. Nah, itu target lah. Cari dulu nyo kateh tu nah. Lah, tangkok lah. Lah, lah. Tapiang lu. Aku dah lagi lagi dah. Tapi dak ado nan pitih dah. Jawek dah. Dia dak pitih. Tu dah. Dia nak pandai nyo tanyo tu, den tak bae sakali tu, bae tu. Itu caronyo manarik onda tu. Tu ah, lai. Turun lah. Ah, tanyo lah. Turun ang lah, onda bawa kantua ang lah. Den lah, dak pandai den kecek-kecek banyak ni. Turun lah. Nyampik siang lah. Lamo iduik, lamo iduik lah. Lamo iduik lah. Manjawek je ang lai. Dek baduo tu iyo. Kadang gamak den. Apo tu, target ciek lah, target. Ha. Eh, baranti, baranti dah lu. Iyo, ko ngah. Iyo, buruak Honda nyo. Tah buruak dak lo nyo bayia-bayia Honda. Baa kok dak bayia-bayia Honda? Tapi Honda awak ngah bayia ka, Pak? Tapi Honda bautang. Leh, leh. Buruak dak kayak. Eh, santai, santai lah, ang. Iyolah. Baa kok dak bayia-bayia Honda? Nyo, nyo apak sia ko? Urang dialet gitu. Eh, kini tugas ang, tolong ang uruih nyo den antaan Honda tadi ka base camp tu deh. Antaan Honda lah, ini tu, ai, Honda buruak nyo. Tu bang, baa Honda kini Honda apa? Honda lah 4 bulan dak bayia. Den kanai gas den di kantua tu dang. Tu baa nak rancak dang lah ko, den ambiak paksa tu Honda atau dibaok ka rumah lo baa. Eh, dak amuah lah. Dak, wak etong rumah tu lah. Tong rumah si sia den baetong. Lah, yo awak. Ah, jadi lah. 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 Oh. Ah. Tolong dorong cek luar. Eh, andeh Honda, Honda cair dang. Dah, panek nah, tandang dah. Cuma kau tong lah. Siko tu ah. Tu bah, Honda ka dibaok tu bah. Dak amuah baok nyo. Dak, bayia lah. 4 bulan. Lah 4 bulan dak, 4 bulan nunggak. Tapi baa kok dak ado masuak WA-WA urang apo tu ka HP awak? Ah, tu dak tahu ambo tu. Ambo manjalan tugas lo nyo. Urang tiak lai dak? Oh, Pak lah bara lamo karajo siko? Awak baru karajo siko lo, urang nan lamo langkek tangan. Dak catu doh. Ha. Lah bagaji Pak di siko? Ah, tu baru ka mulai tu. Kuak. Ado, tunggu lu. Ado urang patang manjapuik Honda ko? Tak tahu lah, awak pi. Wak lacak se Honda di siko biasonyo. Iyo, ado urang patang manjapuik utang nyo langkek tangan ka urang nan sorang ko, nyo. Berarti ka awak nyo kecek nah. Ha, kini ka ambo, ambo ka maambiak Honda ko rencana lah ngah. Tu baa nan rancak, ambo kini caro elok-elok se masuak kini lu. Wak ambiak se jalan kekeluargaan baa, Pak? Ah, jadilah. Wak sabana, Pak. Wak tingga di situ nyo, Pak. Iyo. Tu ka Pak ambiak lo Honda, Pak. Lah ibo, Pak, juo awak. Ko Honda tu ka ladang lo dek awak nyo, Pak. Kok ibo ambo, ibo ambo sonang ah. Cuman, ambo manjalani tugas lo ambo. Harus ado lo untuak andasan untuak pai ka kantua den ambo beko. Andasan ko apo, Pak? Oh, untuak lapeh tanyo urang kantua beko. Jawek lah ko, ko nyo tanyo urang kantua. Tu kini nan rancak, ba, ambo lah pasai ambo kareh-kareh ko. Mancaliak duit, uda ibo lo, ambo mancaliak nyo. Oh, iyo, jalan kekeluargaan se lai, Pak, baa, Pak? Iyo, jadilah ambo turuik lah. Tu, a nan ka ambo baok ka kantua tu, ah. Pak, baok je lah iko, ko ciek, Pak, tando apo se ka urang tu. Ko nan tabaok dulu yo. Ko tando bukti? Iyo. Tando bukti ko, lai dak ambo beko kanai tangga lah baju ambo di urang kantua ko. Dak ado urang kantua lah paham kalau iko baa-baanyo nah. Ading lah. Ndak lo tega dah nangkok dah awak ko. Sudah karajo deh nah. Iyo, Pak. Iko tu lagi, Pak. Ha. Malah hati tu, no. Yo murah bae dah dekat alih yo. Pakak. Sini nyo liak. Nyo kani tu ae pun alih ko. Oi. Tak jadi elok Honda doh. Ah, aku lah kanai ah. Jak tadi dai. Tak tantu dah, dah elok dah mundo sorang jauah ang. Lah salasai dah nah. Tu ma lah salasai lah. Lagi apo ang tuang ah? Honda tingga nin. Baa kok ang tingga? Lagi caro lain di. Ah, lagi ang. Wah, ko jaminan ceknyo. Wah, gunonyo ko. Nan jaleh ado baok barang dari tampek tagian cas. Nyo Honda. Ah, Honda tu dak pandai wak lalu wajahnyo ibo wak casnyo lagi ko jaminan urang ko tahu ngada urang biaso manjapuik kamari dah. Nyo aluang nah. Ah, dak kini dah kaitu doh. Bialah awak pelok Honda ko, cas caliak lah urang lu. Lah. Ya, jadilah. Awak lah surang dah, dah. Ah, caliak lah kalau dak itu gaya ko. Ah, tu lai di sinan nyo lai ah. Woi. Woi. Apo? Baa kok ang alua kawan den? Duduak lah, Pak, tu. Ang agiah topi ka inyo. A guno topi di kami? Ko topi ajaib wak, Pak. Lo, topi peninggalan dari nenek-nenek wak dulu. Ndak ado guno ajaib ko doh lai, Riang. Nyo onda nan paralu kini. Onda mode ko? Iyo doh, Pak, ka baa onda nan bao kini ah. Ka ma, Pak, bao? Ko topi ang ah. Ni, Pak. Kawan ni lah pakak ang alua tu. Lai, Pak. Mangeceknyo awak lai, tarangannyo lansuangnyo. Tak pakak itu bodoh aja tu dah lai, Riang. Bodoh, bodoh lai, Pak, Pak, akuin lah, Pak. Kini ba onda nan bao kini ah. Baa sampai dak ang bayia? Pi dak ado pambaritahunyo di apo tu, Pak. Di ma namo, di WA ang ah. Biaso kan masuak tu, Pak. Nyo dak itu doh. Nyo beko nyo turuik ang di urang kamari nah. Dak WA ang nantian doh. Apo ang lai doh ko doh? Apo lai, pi dak ado paket doh, Pak. Dak ado tu, dak ado, dak masuak WA ang. Nanti baon dah, ngono sabananyo. Nyo ceko, Pak. Pak, cigok lah onda wak lu ah. Pak, kamari, Pak. Eh. Baa onda ang, lai bantuak onda bantuaknyo ah. Ah, keluhan ang lai co lah. Dak ibo, Pak, manariak onda, Pak. Dak bisa doh, tapi dak ado baibo-ibo ni doh. Dia lah kanai berang den di kantua lai, Riang. Co lah, baa caro lai? Baa solusi lai? Solusinyo mode itu se nyo, Pak. Wak dak ado pitih doh, Pak. Baa kok apak lo nan manangih, Pak? Ibo den caliak parasaian ang. Yo kok parasaian ang, tapi yo mode itu nyo, Pak. Tu baa nasib onda ang ko lai. Tu ka Pak bao jo onda mode iko ko, Pak. Ibo den caliak ang. Indak ka den bao bantuak doh. Pakai se lah Riang lai. Tu ka ma Apak lai? Pak ka kantua lu deh. Baok je lah, Pak. Indak, den baok onda ang lai. Baok lah. Indak. Talua kaduo urang dalam ni, yo, Pak. Alah, alah. Nyo setorannyo, Mas, setorannyo. Nyo apak sia ko? Urang di Aler tu. Kami dari Debt Collector. Oh. Ayo lanjut sih tadi tu. Debt Collector. Kami Debt. Namo deko, Pak. Ah, ada tangan, Pak. Pak cigok lah onda soal tu. Pak cigok, Pak, dak. Cigok.